Ia e whaatalo whaatutaka man malo Yesu Kiriso. The Bible says Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Ele suia o ananafio le so o e whakabau ioi. O mafu angal na wala inta to tu vai me le aso nei. La so mua mua o te sema masina mulmuli o nei tausanga. Praise the Lord. O ka le wha maoni o le tua. Le ki o whai mele tu spa ia. He will never leave you nor forsake you. O le wha maoni o le tua. Wa la yon tato wa ulia mele nei ya. So praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Pese o tangata malo. Amen. La ko usu tata pese na alo te fata lo fai le se usu tangata. Mai fai ai fa fe kai le tu lo na fa maoni. O e au dia mai la so mo te se man masina mulmule ne tau sanga. Amen. Ka to pese mai ai o malu malo.
ngai le vi inga o le tua. Praise the Lord.
whamanatu o whanau le tatou sauninga whaapalang. O Yesua, yes, the name above every name. E lei se si suafa e sili lo suafa o Yesu. Ai tali tonu ei alanga mai amene. Amene. O le suafa o Yesu e le whaamatusalia. E le ma whaamatusalia. O le suafa e sili sili suafa umalava. O le suafa fo le nā wā laina e aulia mai le asore nei. Tatou lata le whaiunga ni tausanga ai sea. O le suafa o Yesu ke riso. Te le loia tu e pa e ul fale mai fale saiva ai mai tautu sia. Because it is the name of Jesus. The name above every name. No other name compares to the name of Jesus. Sa unila ia avela uvi inga ile tuole ni tae au. Ma e tali tonu ile suafa o Yesu. O le suafa e tutupu ai vāvenga. O le suafa whaamalolo. O le suafa e whaatoa. O le suafa e te manuia ai. O le suafa e te mangalo ai. Praise the Lord. Hallelujah. And ile mamalu malevina ia whaapaleina lea tuae ua momo
pati lo atua. Pati le suafa lea. Nanga yao maono mea le vi inga. O le suafa lea, o le ona le suafa lea. Hallelujah, hallelujah. Tamayo sewa noa taua. Maua lau whanau e poto mai le malu nei. Watu fatasi le mātou vi inga le whamanu ma le whaftai lau a fio. Wai ao maono mea lau lava vi inga. I le matalasi o lau alofa tu noa ia te mātou. Whaftai atu le tua wai taitaina mai lo mātou wola mane manuia. Au lia mai le nei aso tāpua i aua lava nei whaititia lau vi inga. Nei se i o i le whawawau la mātou sauni ta mai. Mātou te whanongolongo i lau fionga pa ia whetalai oe o mātou whanongolongo. Sa ofisa upu e le tala whengai. A ia mamoli e laua nganga pa ia lau whina ngalo i nei tai au. I whatu maloto o lau whanau. Lui tau ina la mātou sāwalinga wale soi fua ma le ola manuia. Ai sili le mātou au nanga i a te oe. Ina iei watu pēr le vi inga. Le whama nu ma le whare tanga i a te oe. A whemali wa ilo wanganga pa ia ele nei tai au whamare mole, whawhelo ai so o semana onga ele ngata i te tono le nei malu. A i la tōro o mai mō mai lungo o tu penga ta whailangi le tua. Whamanuia whatu lai whamalo lo, o no lo suafa pele Yesu o laina mātou te talo. And all of God's people say, Amen, Amen. Tātou alala mai lalo whaftai. Thank you, team. After that worship team in le tai au mo vi inga o le tua. A pētou mai sau pati mo le tua le tai au. Hallelujah, hallelujah. Whaftai le tāpenanga le tātou worship team mo vi inga o le tua. E oso fua le fia pese. Whārongo koe pālengi me uma vi inga o le tua. Amen. Mā ngai sau e pālengi leo pālengi la au e lo mai o le me lava tāpena. E maua lunga i le vi inga o le tua. A whai fo ia whai me pepelo. E le pepelo le nganga o le tua. Ki ngā se o ka anga o la upura se mea a whai le lava tā pena. E le aise whaunga. Wha malo le tātou team le netai au. A mata mai le sauninga whapalangi o mai le netai au. Le tātou sauninga nei vi ia le tua i me uma. Al teimi o la fionga pa ia le tua. O e sauni te whalonga. So e lau tusi mua tupo na nam tau po sfuma leiva. Tasi se fai upo la tātou ai ni tai au whamun mole. Mua tupo na nam tau po sfuma leiva tanga iane le fai upo iwa. Pauanga fai upo la tātou fai tauina ni tai au. Ona tau fiere o lau tusi. O a whaima refer i tātou li tai au le fionga le tua. Whai mua lau tusi, why don't you say amen? Sa o el tala al whanau li tai au. Ma ngai al amen, le sia le sangus pa ia. Whai tau mai whai upo iwa whaman mo le ia. O ia i leana. Ui no foi fauta foi o mai ate ia le fionga i ova o whape mai ate ia. Elijah, Eliai, sea lau me whaina. What are you doing there? Family, tama, tina talvou. Vesili le upa le tua ia te oe le nei tau. Nalau mea ngai whainga. Fesiri lau savalinga i le nei tai au. You know and I know. Ke malama, ke sila fiau kei loa. Savalinga tangata ia malana tape nanga i le tua. Whamai tala le sangata poto le lalolangi. E tolu a vaenga yeilo soi fua man tatu wola. Vaenga muambua. O le tangata whatoalu ese mai amal whawhitauli. Vaenga lona dua.
o tangata lai yai to tonu o whawhitauli. Mai vaenga longa tolu o tangata alaua ngai mai whawhitauli a teia. Whea se vaenga ngai tolu o yeilau sa valinga i le nei taiao. O se mata upo te fia tala noa i le nei taiao whaupurina whapea. Tali tonu i lau atua i teimi whaingatā. Tali tonu i lau atua I teimi whaingatā. For some of us, 2024 has been a massive year. O le ngai kau sanga kwa kele o whawhikauli me whaingatā. Ai tala noa tu I lea tangata, I tala noa mai lea maliu, e fo iniso tatu ainga. E le lewa tu na mali liu la tu a pangalea. Ala soi fuanga le tātou te iai. E umma mai lesi whawhitauli. O ako ko kaunga whawhikauli. Ai a ngai mai lesi whawhitauli. Onga o le soi fuanga I le lalolangi le te iai. Au te fia whamalosi ata o ele nei tai au. Tali tonu le swafa lea. I teimi o whaingatā. Via le li. A tonu ngawa maua o le tala ia Elia. A whamaile tūs pa ia o whaingatanga e tū ia. Langa o Jesu ngā whamai a whē tātou e uria e tātou pupuanga. Ioannes whamanono whai ua tolu whamai e maua whai o tō e pupuanga la langi. In this world, you will have trouble. Po le ala le mangai o lau savaringa I le tua, I le eise guarantee, e le aingi whawhitauli mangi pupuanga. Langa o savalinga lera tātou te iai. E lei sau noa mai Jesu e tau whawhewhe tangata le ai. E lei sau noa mai Jesu pe whawhewhe na te le ma whaiona la vea I ato e mau le ai. A sa whai mai Jesu langa e mauni e o mai pupua ngai lau savalinga mai tātou ia so uma. This morning, o te mera o te patasia e le tala ia Elia. Langa iaingi ni mea mātongo fia e lui tauina I lau savalinga. O kele o mea I o te fia tanu tuai nei tau. O mea masangi ue sila fia ma tātou iloa. Tātou whanonga so oi. Nga marau lia e le tua Elia. E lue mamoli lona whingalo le tupu ia apo. Mo I la tō e loa le whingalo le tua le tupu ngia apo. E lima mea nga whale tonu e luma o sila whanga le tua. Mo mua whamai. Wa sili o na ami o le anga o ia. Le atali o Mary I luma o Iova. Ya te I lātou umanga mua tu ya te ia. Mā ngai e o kau valea. Amine, mā ngai e o kau le lei mea le lei. Ai le lei se kau le lei mea valea. Amine, mā ngai e le tau ta ua I mea le lei. Ai leo se mea le lei tau ta ua I mea valea. Ma kua I kau ka ua tangata ngei. E le tau ta ua o ia o le tupu o Israelu. Ai tau ta ua o ia I le le yava ma matau ya Iova le tupu o whanonga Israelu. Me ka ko fai ipu. Te men lai te iai. Mua whamai sili atu le ami o le anga o apo. Lua, whamai sa whai a vai apo ka sili ako o le anga. O le whinge Iesipela. O le awhawhine o lesi tupu. O nā mai tau. I o tūlanga masani. E mai le alo o lesi tupu le awhawhine po lona atili. Tau mwhai su e lesi piko ngula e mai longa kari po longa awhawhine o tupu. E ngai angongofo ai ngā tupu. I ngai a kele e ngā wha. A o kai mea kauai. Ia mā losi langa tupu I mā losi kako. Ka whape ngā fui kako sa mo. Mai rea kari I ma la whingo. Les ka anka bau lunga. Ngu ure man ngu ui ka mai langa ai ngā tupu ngai. E mā losi ai kako. Pea whape nganga ngofa tasi tato wano mo whanau. A mai lea, ngofo lea apo, tangata e leanga na ngā miu whai a miu leanga I lea tua, e ngofo ia Iesipela o ngā kai kāpua I a paala. Lona tolu, whamai e le ngata e ngofo ia Iesipela, a wa sui le tapua I ngā apo, o tapua I ma auna I a paala, ma ifo I tupua, a o ia o le tupu o Israel. Leadership is really important. O le tā ua I o tangata I tūlai mai tai ma tūlanga I se mea maununga. E tā ua I o tātou sāwawali I tūsama le whingalo le tua. Mea lona wha e maua le whai po tolu sumalua, mai o whai e apo le whaitaulanga I a paala I Samaria, e ne ngata I na auna I tupua au auna I a paala, a wea ngofo whai le alta, whakūre whakawhaikaulanga. E whai a paala, a rosi la sila mai whafonga o le tua. Whea me ngā ki nei tau.
Ngal mea muli, mo fai po tolu suma tolu, mai na sili atu, mea na fai apo, e wha ono a ia Yehova le atua Israelu, I tupu uma na mua ia te ia. O ngā wina mai lea, e le atua Elia. O le message le atua marwhi au ngā mamoli mai e le atua e ave ia apo e whape mau e mua tupu suma le fitu whai mua whamai. Elia whai a apo, o lo soi fua Yehova le atua Israelu. O ia o te tua I ona luma, whamai ia Elia. O ia o Yehova o leo te tua I ona luma. Mai e le aise sau e le aise timbu, there's no dew, no rain. Iona tausanga, whamai le upu whaparangi next few years, o nono inga, mo nei tausanga e le to iaise timbu e le tu su mai, se I longa o te whaiatu, se I longa wheta lai mai le tua. O uma no moli whinangalo le tua ia apo, o no o mai lea, o whaafita uli ia Elia. Memu mua, o mai leonge, tala masangi, mo mua tupu sulfitu whai pa whaatau le ono, mai le tua ia Elia, tuu ia nā mea, ai alu ia le tu sae, e le alia koriata, e te inu le alia, o te vatu o rewa, e vatu ia a ano manu, ma reto e whawhanga ia te oe, whawhanga le tai ao, a reto, ma a ano manu tai ao, to e whawhanga le fiafi, hevi le kai ao, hevi le fiafi, ai a mai e le tua, whawhanga e le tua, lona atali. Vi ia le ri. O mai leonge, o na avere le tua Elia e whangofo, I le alia, whawhanga ai, saunga ne mu, ola I lunga o wawenga, o na o le lofa, mareanga le lei o le tua. O e mau. Ei te mi tātou te tala noa ai, whamai nei a inga, nei tangata, ngā ui mai lunga o whaingatā, yes. Le ai masesi e le mahalosi langa testimoni, malanga whamatalanga. Malona history lana savalinga, ai ngā ui mai lunga o whawhitauli, ai sa iai le tua sa pui, ma leo ia te tātou, o ia ngā providinga mai mea uma mo le tātou savalinga. Uma le tinalea, uma le alia le sa iai, ai so o me le fine sarfata, mai le tua, ko le alia langa ureko, iai se vai ki ko ingu ai alu le fine sarfata talamasa ni whamai, wau saunia le fine e whawhanga ia te oe, e ui whawhita uni ma whainga tala nei soifuanga, e sauni e le tua. Sauni e le tua. Le ala e whamanuia ia te oe. Le tangata e tali tonu I le tua I teimi o whainga tala. Alu watu, le tangata lea, whetai iai ma le tina, whamai tina ngā singa whasi me ai, ai mai e lia whai mai peasa me ai, ungai whonga wa le umar whalawa, le umar le suau, ai sa langa iai le tua, so o ma le oti o le tama ale tina le alu watu, ia e lia, wa iai le whau unga le tua, o le tangata o le tua whamai, o ta oto whatolu I lunga o le tama, o ngā wala au le tua whafoi mai le ola o le tama le tina lea. Ka whaia le tua le wawenga ai sa wadi lunga wawenga, tangata I tali tonu I le tua, I taimi o whawhitauli, ma taimi o whaingata. Praise the Lord. Kei loa a onga whamanuia le tua ia te oe, e te sa wadi lunga wawenga, e te tango I wawenga, e te wala au I le tua I wawenga, e tali mai le tua I wawenga, ngā o wawenga me whamanguia I le tua, ai sea, o le tangata tali tonu, I taimi o whaingata, taimi o whawhitauli. Whaongai le tua ola le tamititi. Whamai leo le tua. Alu e whaali ia apa. O te whaatu tō ina fo I le timu I le lau erele. Leo o umar teimi o le onge. A le oko e whamai le tua. O ola le keimi o sau le timu. E lu ako elia ai whetau I ma le au na a apo o petaia. O petaia lea. O leo alu su e sorongi mukia whamai apo le tupu. Teia, se alu e sorongi mukia whawhanga I kako solfongo mango la mati. O leo o mai leonge. A leo alu watu la elia. Whetai iai ma le au na rea le tupu. O petaia. Tatu leo elia. Leo o sau whamai le tupu. O mai le tua. O le la toi e mai le sua timu. Le la toi to olu mai timu. Whamai le o petaia. O lo su e apo. O le vanga su e isi a kungu po wheme mo ai. O rafia kanga o lima le kupu ia kia oe. Rā mai lau sa walinga le tai au.
So se mea ngai ke aru ai o la su e solo o le firi lo nau te fia au auna. Mai fai me le lei le tua. Praise the Lord. Fa mai leo o apo ya Elia ngo felo ai mai. O oe ea o le fati ngā ia Israel. Tali atu ia Elia. E le o au le fati ngā a o oe mala inga o louta mā. A wau o tautu ua o poro inga i ova ma o tau muri atu ia pa ala. Hoi po sumala iwa ngaf mai o le nei i nā fe au ia ma wha poto mai a te au i le maunga o karamelu. Uma o ngā ruatu ingu i la alia whawhanga i le atua a ano manu e mai leo reva mai mala reto. Sau Sarafata whawhanga e le tina tasila na tama. Whairawa venga e lia, toi ola le tamatiti noti. Ai le ke e mai a apo, whamai loma e lia. A mai la ko perfetanga, tātou wheloa i lunga le maunga o karamelu. O ngā tātou te loa i le tuamoni. Family taimi o whaingata, tali tonu i loa tua. A wala velo tali tonu i loa tua. Whewhe taimi uma o lo fesili mai le tua. Pe o le fesili lea, sa tātou whaitau ina le tai au. Lo watali i lo wa fine. Fea ngai te iai ina. Hallelujah. Sa malama Elia i le tali tonu o tangata i le tua. A o mai whainga tā, sa ia tautala ma le whamalosi ma le mautinoa, tautala i le whinangalo le tua. Sa ia i loa le whaungaina o ia e le atua. Sa ia i loa le ave se ina o ia e le atua. E whawhanga ma la vea i la lia. Sa ia i fo i teiminga mātū le lia ma watu e le atua e whine Sarafata. Whawhanga fo i le whine lea. I lunga le maunga o karamelu. Sa ia tali tonu i lona atua. Whamaile mua tupu sumal valu fo i po tolu sumal valu. O na pa ui fo leo rafi mai a Iova i ngā ua. Tala masani i le whai o maia perfeka a paala e mai whai lako taulanga e le ola. A rau whatu e lia o ngei e loa i le tua moni. Fiu e whai lako taulanga e le ola. Uma loa sa ungi e lia e whai langa taulanga. Mai le e lia a whawhain kasa e mangi vai. Wale vaenga reo ke le ropo moe po alu lako atua e kawhao. E leo whalongo mai. Ai o ilava. A o whaile taulanga rea, ai tali mai le tua i rafi. Tūrai mai loa, ua, manu malo le tua le tua. Nga whasia e Elia, i e perfeta umaia, i la tau perfeta paala. Nga whamai lea, whaipunga e tolu, mai ua, tidiola, ua, sola Elia, a ua whai ele whale tua le po le tō lua leo a apo. Sa whamatalanga whapea. Whamai moa le mua tupu sumara iwa whai po mua malua. E na ua whamatala e apo i lona tō lua e se pela le mea na whai e Elia i lungo o le maunga o karamelu. Whamai leo Elia o le tina leo e se pela whamai. Ia whapea o na whai e tua ia te au, ma ia wha o popo ia te au. Pea whai o te le wha te tau lona hola, ma le olo i lato, kaka yunga whioki, e le tu aso whape nei a tai au. Ko sau leo wo, whau le masiofo lea, po le tōrua apo, e whasioti a Elia, pe o ngā whasioki pero wheka paara, e ngā ua le mū le lato tauranga i le tua. So here's the situation. I ko kongo le ministry a tātou, malawa unanga i le tua, e iei te meo o mai i whawhitauli ma whangataa. Nga kōle le atua Elia i totonu o le ministry malanga ngaluenga. So iai Elia i le me fina ngalo le atua i te tauna iai. So a whaia le atua le me fina ngalo le atua i tauna whaia. So a whaia i le whau unga ngā maia i le atua. Nga come through le atua, tali a Elia, whai le wawenga, whaola le tama le tina, nga tali le atua i langa te talo, i lunga o le maunga, sa tali le atua mai le afi, whai loa le wawenga, whai loa mai, o au lava o le atua soifua. A nga whai loa le tala, ale masiofo le o Yesipela,
I o kai au, e o ti pe o la tau inga whioti, sui lo le ua unanga e lia. O le ase whawhi kauli. O sui ei lau unanga i le tua. Nai whesili i le tua ia te oe nei tai au. Lo ua ta lii, lo ua whawhine. Whenga ke ia inga. Where are you sitting now i lau sawaringa? Mā ngia lau tāpenanga nei tai au. Alo o whesili le tua. Whenga e te ei. Don't let the circumstances of life change your mind about God. O wale whaatanga ina, me tutupo le ngei soifuanga. Po o lou whakwalu, ese me whawhikauli. Po o rai koe kiki e malemo se ikulou ko kongo whawhikauli. Po o rai o koe koe, joa ko e lisi whawhikauli kongo. O ange sui ai lau maftanga i le tua. Ele code manga yang wai. Our circumstances don't determine who God is, but there are opportunities for God to show Himself. O mea ngai kupu ya ke oi. Ele take time to determine ai lau sa le tua i lau sa valinga. Mea ngai kupu ya ke oi le fa pe o tu la fo inga oi le tua. A o mai se fa fikauli. A o ke fa pe o ko la fo inga oi le tua. A o sava no moni. E koe whaali mai le mamalu le tua. Sa iai le whau unga le tua ia e lia le keiminga ka oko whakolu e ngol kamara. Ai lai maka umaka aka. Whapea. Ua kasi. O whaalu. Whakolu. La sanga whaia reo ki kama. Sa iai le anointing. Ai ngā wala au ro e lia i le tua. O se awa no e toi whaali mai le mamalu. Ma le moni. Ma le mana o le tua o lo tātou au ona iai. Family, wheme ngai ke iai le nei taia. Ma te ia suma leiva whi po lusu le ono mai e le mawhaia tangata. Ai mawhaia mea uma, e le ngalkasi, mawhaia mea umanga. Whale tonu e kākau i le tua. Ke longai, an tātou o i tūlanga whapena. Pe o mea ia ua. O whewhea ia e lia ngā ua. Whailfolanga ale. Masi ofo le se pera. Usually ia e kango ilo lau sawalinga i le tua. La ia ile si mea ngai whalawe lau sawalinga. Ai kango ilo le ia background. Ngai ile si mea ngai. Ngai whalawe lau sawalinga. Si aki nei tai au. Ranga o saungi Elia sola. Ai moea si asi mai angelu le tua. He fer ko kelo angelu ngai se si so o mai akako. Amen. Ele si po ke moi. E fa luango ka le fa longo fo fa pel lima lo wa fingi. La ka kalo mo. Ele fa ye ka kalo. Ele o iai fo il tina. Fa pe aula kalo tina ele o il tina. Na se wa finge la kalo mo. Ke longa. O le ko kele yo angelu ngai ko lo fare. O menga ka o ilo fanga. E fua mai mea. E mau lunga ile vi inga le tua. A wa lava matutoe le fa unga le lima le tamai titi lai titi. E mo moli mai le mana o le tua. Langa o circumstances ma challenges nga e fa le tono ile usavalinga. E le o oe e le o le tamai titi. A o le ava noa e fa ali mai le mana. Ma le mamalu. Ma le fa maoni o le tua. Le onga le swafa lea. Amen. Tau la ngelu mai. Bro, mo fodunga ai. Fangu mai lai moe. Mo fodunga dia ai ko ko lan. Ko sau fa lua. La ngelu. Ina tu ye lunga ina ai. Wa ma mau la. O fai kalu spaya.
Umanga ai whalua e ria. O ngālu reo ia. Me whāse furu wao, whāse furu pō atu. O oi ho repa le maunga o le tua. O loi tu tonu o le ana le sa tatu iei le fisiri lenga fisiri mai le tua. Mai le tua salo mea ngai whaina. Whāse furu wao, whāse furu pō o sa vali. Inga ua uma langa 2-course meal. Au kero kakou. A 1-course meal rure koi kūrunga sa vali. Amen. O le mea la, nga whesili mai le tua, le whesili lea whai upulen kako whai kaui. Au le taling eia. Ai lia, whai tali e lia, mo mua tupu sunga le iwa whai upusu fulu, mai. Wa o matua ma ele ngā hau ona o Iova le tua Israelu. O wau tu ua le whanau ngā Israelu lau whea ngainga. Wa lato so loi lalo o whata whai taulanga. O whase o tia fo i ei lato wau perofeta i le pelu. Ua toe lava o au. Alongo i upua, Elia, whamai. Ua toe lava o au. Ke ranga le whawhi tāuli i tutonu o ngadua ngā le tua, ma le ministry e le tua. O le tele o teimi kau ke whapea i fo. Koe a o au. It's only me. Koe a o au re, whaia le vacuum o le whalsa. Koe a o au le sau e kimo li. Koe a o au le sau e whain mera. Koe a o au le sau e sekin mera. Awa ngalo ia te oe. You will never be alone. O le mele le ufara ve lave nga luanga le atu o le teimi ngai. O kako ngofo mesha me tatou te whaia. I le circumstances tatou me tatou savalinga. O le sauka male. O koe a o au. O feoti perfecta i o toe au. O leo mai lau whenga luenga koe au au. O leo mai kamau, leo mai ki ngā o koe au au. O fua, ai whawhewhea le tue, e waku ia ke oele malos. A e sau le kongo le manu, manu e sau, ka leo ko ka, a e sau kongo whapea le tua. So songi mai, ke ronga, o le adu alau vacuum pe, salau mai le riku, lai le vacuum. E ke ia, ke leo iloa, lai vacuum a koe i, a lai ao i fore angelu le. La pisi re siku e umai fonga ke lele lava e fa lua lo malo si aisa ke le fa lango lango oe la te lo lua te to lua ma le tua fa mai le tua ya paulo o lo vai e ke malo si ai aisa e lava ma to toile o lo fortuno when I give you grace e ato to le lo i to tonu le lo fa le e ai me uma e ai le malosi e ai le fa unga e ai le malu. Iei so se me ato tore lo fotuno le e kawai so se me ke mga umia e to lua ma oe family never say koe a o au. Nau koe fisiri aku le tue e toi. A te lia fine o au mea ngai whainga. O e kali ni te au koe lava o au. Mai le tue Elia, e le ai e le na oina tue. Mo mua tupu suriva whai upo sungmarwalo. E le iloa e o Elia. Le ki off mai la whionga le tua. Sila whanga le tua, ma le mesi sila i le tua. O le makoama o lunga, e le au, i le mentality al kaka. E le au, me Elia koe awa. Ai mai le tua. Wa o wha toe ia te au Israelu. E to fitu afe. Mai ni kaka vai fa fikauri, singa ka ika lenga lue. Mai le tu no. E ko fiku afe ngo fo fa ko e mo. O la tonga ele to tuli fa kasi se kuri o kanga ya pa. Ele songi fa kasi kanga. Ise tupu ai fa ya pa ala. Family o nge ngalo ya ti. O na foi ko su le so me le si utina, me le si utama, me le si utofile, le si utongan. Ilanga foi commercial malanga ia fa fitauli. Ai fai ngata le savalinga. La fasili le tu ati oi. Fenga ke ia, fenga ke ni kaya. Ai po fenga ke ni kaya. Make sure o ngi ko kulilo kulia paala. O ngi songi se paala. O kero fa ko paala lo kolu. O ngi songi se me fa ye levi ia ele swafa le tua.
o angi ko o kuli se me e le tusa ma le finangalo le tua. Mai le tua, my grace is sufficient. Se lava te le elo alo fotuna. Mea ngai maa ngai ai o le tusi le ngal ta ua whai lau ngal vaso lea. Aman tua seis. Pelu sumatasi. Liso tangata e fi nau ma tali tonu e mawhaia e le tua mea uma. By faith e le tali tonu ma le whatua tua i le tua. Faith and faith alone. Whatua tua i le tua. Maa ngai e re whai upo sumar fiku ngā. E peru e sumatasi. Tusi whatua tua whai upo sumar fitu ma sumar valu. Mai o le whatua tua na ofo ina e Abrahamo isa ako e whai e le taulanga. Yet, na wheta lai le tua, o isa ako e ala mai ele wala wina o lana whanau. Ai le whatua tua o le tangata. O umanga fola e le tua ya Abrahamo, o loa tali o isa ako, e ala mai le luma na iau ngā tupulanga o e maro wa inga, ai sa ungi ko inga ave aisa, whai le whatua tua ma le talitonu. Talitonu i le tua i taimi o whawhita o ni ma whaingata. Family, you're not alone. Mai lai pero suma lua fai upe mua o le nei o i tātou fo i o loo vanga vangaia e le whapotuputonga o e mata mai. E whapeo e tō tele i nā tātou tu ese i o mea mamafa uma ua a tō marang sala e whalawe lawe e i tātou tau whetuli mara o na sa i le ala tanu i o tātou luma. Whamai o vanga vangaia e mai tātou whapotutonga e mata. Kia rau kango sua e mele. O ngofa masari sua. Lua whapotopotonga i le waai e tangata popoto le a fionga pa ia le atua. Whapotopotonga mua le whamai ngai waai mai. Whapototonga le lisi umai la lole. E pero i suma tasi. Kanka whatotua ua mua e malai. O mua atu lato savalinga. Lai waai matapo inga mai lau savalinga pe a mai lau tau mawhainga le. Le lua vama le atua. Whapototonga mua ngā. Whapotopotonga lua. Ngai waai mai. O roa inga matangata i utof tafa marau e kālesia. O roa wa ai matapua i mai ate o i lau sāwalinga marau tāpua inga. O ni ngalo fo i ai tātou. O isi o roa vanga ngai wa ai mai. E tofu ai lātou marātou story marātou whaingata. O le ki o roa manu maloro o le sai. Mana o le ono sai. Kana mero longo sai. E manga o mia le practice. E a kupu mes fa fika u le nga ka ko mai ka ngofu ia ka ko ngo sai ko ku fu ngo kumu ka ko dong sa le ai e fai ngai se fai ka o se fai e alo lo wa I uang fai a nice kumu dong sai mena o mia le tape no dong sai e sa uni ai e mafo fau ai e mana tu natu ai e tatalo ai e ana pongi ai e kolengi ai. Perseverance requires practice. Family, ora ve fa fita o le o langa suia I lau vai le tua. E le suia lava le tua. Pero nga sumal tolu fai po valu mai Yesu anga mai ngafi. Ngai o fa vau le suia. Tatu fa longo nei foi. Mangia ia le. Session is at mai tia nga share mai. Nga ngara ki o ka mai ki but powerful. Mai tala se tasia fa fine. If faith hasn't changed you, then check the Jesus you're serving. Amai ale suia oe lo fatotua. Siaki ni kaiao. Po femenga ye lo savalinga ya Yesu. Ku sa o al mesa. Vi ele ni. Ele suia ale tu. Falangolango pe o ele tu. A waile suia la ngolue. A wale suia la ngolue mo le tua malone finangalo. A mai lau savalinga ni tau. O le toi fasili ya ke oi. E menga keia. Tali tonu I le tua I taimi o whaingata. A whailau e mga o mia se so swani ni tau. This is the answer to your need. This name here. A whaiwa e mana o mia le fesuia inga o circumstances sa malau savalinga ngai ke fia sa oloko. O le tali lea.
o le swafa lea. Tele tātou wai loa swafa lea. Al tau tele fo i leo masani le swafa lea. A fesili aku ke oe kau loko mai, o i le whaola Yesu, fia menga mo ngā whanau Yesu whalipovi, fia i Betelema, o i mātou Yesu, Maria mai Josefa. Al si ke lo Yesu, kuka ia ro malau kari. Si asme o whai Yesu mo oe, ma diu Yesu mo toi tū mai. Inga ia la vea ia te oe maa o le tangatanga sala. Let me ask you again this morning. Fia ngai te iai. O isi kaimi. O a unga le soifuanga ni. E lawe la vea e ka ko sa valinga. Ana maa ngai e kangu whai kau le kalale. Salo ye sisi o kou ki sila fia lo ka sengire o Jackie Chan. Ko sa la kali o lo uncle, auntie, nga ingon mako. Taka le leilang kalakea. Whango hore la lo. Ai fesili ya ili kanga whaile interview. How's your life? O mai loona. Al kali le ngaka. O le mea le ang sui e longa o langa mai e. O ia. O le ngaluenga ngā e ke complaina i lau whalwhenga luenga. O le dream ngā lesi ka ngaka lai unemployed le isang ngaluenga. Mai o tamai titi ngā e te taua e whati ngā ulu ia te oe ki taunu o lau whale. O le dream ngā lesi tangata i le isana whanau. Mai o ka mai whale ngā mai o le ofi kongor kou whale. O le moe miti ngā ma le dream le tangata lai moe e la wala. O lau popole i lau savings account ngā whamai kuala i kiki. O le moe miti ngā ma le dream le tangata lai mo koi kiki ma le moe ngā i tarafu. O ngai mea ngai whalawe lawe ia te oe. Whamai se ma kua mawhakia kelengi mea, i lea mea, ma lea mea, kelengi la pisi ma ngai mea. O le moe miti ngā le tangata lai iai le whamai e le mawhainga fofo-inga. Le isi tonga fiti. O ngai au mea se se ngai. E lo i loa e se isi tangata. O le moe miti ngā le tangata lai haunted. O lai mawhatia e longa tuanai. Ma mea sa tupu ia te ia. O le file e muunga ia te oe. O le lei o lau malolonga i lunga o lau moenga ngai ai. Ma lau sanguisi po le whalao po le ase mea ngai ma whai ngai tau iai. E whai e lau i puti so se teimi e te manao mia ngai. O le ata ngā le tangata e peo atu nuu le tatu te vai lai me lepe. I tau am whawhi taule. Fa maila o tala ara o keila, so keila. E te taunga tātou fia i mea o ia te tātou. Ai sea, tātou te lei loa le me mai e aso a tai au. O lalawa o nanga i le tua. Le ase mea o lo e whaia i le tua, o lo fasili le tua ia te oe. Whea ngai ke iai. Ma ngai ai o tala le tangata poto. Mai tala tangata poto ngā, o te le fia wha longo i se siu wha mai, well said. O te fia wha longo i tangata wha mai, well done. A o le taimi o le wala aua le tua, le taimi o le whamasinonga le tua. Ke le savali a kuluma o whamasinonga, wha mai whamasingo ia ke oe, lo o ata li lo wa whawhine, well said. E le whapea mai, ma ngai ai o lau launga, ma ngai ai o lau forfora, ma ngai ai o lau shea, a kalangoa mai whamasingo ia te oe, le alo le tua, wha mai, well done. E le peis, le tatou au nanga, e le mātango fie mare au le lei o tatou whaupunga ma tatou saunoanga ma tatou launga. Ai peis me uma, i lau au nanga i le tua family. Whenga ke e ni kai au. Tali tonu i lau tua, e teimi o whaafita auri. He longa au, o roo fie whaalongo ia e share, i ka ngaka ma mea ngā ui mai ai. O mea le kau ke whaalongo so, kau ke whaalongo so a kako Samoa. Ke loa inga whamai, o ngi a inga ngā ola mea Samoa le matiba.
Lei masisi o kako ngolo mai lo milion ngea. Ai vai, mai ai le tua. Ke vai o kunga. O mauale, le wila vidi vai. Ia vai kunga, o fai ka vale. Yo uma kunga, o sui le lango o ka vale. Funga, o la popo pa o ka vale a la ku sa sai so amina. O sui a malu alu ai lunga. E so i o mai a kako e a mata mai ai ngai meiti. Ai ke ronga, e leo tu la fo inga oe e le atua. Tali tonu i le atua. I taimi o whainga tāma, taimi o whawhitau. Au whaalongo nei tai au, mai tala la whine. Nena tūla ingi tai au. I want an opportunity to receive Jesus as my Lord and Savior. What a statement. Ku la finga luma for la fionga le tua. Ai tau tino i luma o le kalesia. Teng maa mia Yesu e vea maa lima whao. Ui te ngā ngāla u sāwalinga i le tua. Maa ngai e alo wala au atu e whaafofonga mai le tua i ati oi. Amen. E alanga whae le konga ku te leo kei. O se le focus o le tātou sāwalinga. Family, ko e sui lau focus. Focus swafara. That's the key. Mo mea oma swafo Yesu. Le alau au nanga, le asau me whai, le asau whamtalanga e whai, le asau ngai oi, le asau me uma, focus swafare. Mai le, whakai ka inga le siu whai rā unganga. Kiana mea laing whare kongu kako. E mai e le atua le losa matango fie. You know, māsangi eki ngā, ai wakuro ko lua e wakula beautiful rose. Mā ngai ele umi o le rose fo ele, mā ngai ele lang mumu po lang pai pai. Eni kala. A waku le rose ya ke o usually ke whalongo ki ngā mai pe liu swa vai le loko le waku losa. Fie fie itina. Al kele o kako keimi. A waku le losa. Ele atua. O le va ai le mātango fia funga la au. Le songi le mātango fia le manongi. O wa ai le mākui kui o le lala. Kele o kai mea mai e le tua mea ia te i tātou. Kau ke le o va ai le mātango fia o le lofa malanga le o le tua. Mea ngā rang whainga kāka ko sāwalinga. We focus on the wrong things. Ai le focus le lei, ma le lofa, ma le anga le lei o le tua. So se mea te iai, so se whaafitau le fta iai ma oe. Lau lu ia te oe. Tani tonu i loa tua. I taimi o whainga tā. Toi whasili nei tai au. Where are you this morning? Elia sa whao ngā e le tua. Sa whawhanga e le tua. Sa whau e le tua. Ta oto i lunga le tamatiti, wala au le tua, ola le tamatiti. Ai su e mai le tua. Raua lafi kongo leanga. Ai sea, fefe e whao punga. Al kangaka, al whawhinge. E au aunga ia paala. Ue ke fefe se whao punga. Whangongoa ia pe whanongo sanga me e. Ne fie whai mea vo. Ia e mea se e se akala langakas ki papole. Ula ua onga kungul mako whare lau whangau. E lango lesi mea ngāia ki di mamai kako kakaringa i le kau whaingi mea cotton buds. Ai whalongo kara le karwhiangai, whaoso me liska ringa mamai ukari. Ki papole fwe whaupunga ngaka. Popole le finngalo le tua mal mem na o le tua na te fai. Popole mo ata e au le me tapena o le tua. Everybody has a calling. So se tangata e yailo vala uina yaile tapenanga le tua. Nga sau ni ai oe. O si kai me halu ka ko ruma. Sau kua. Fai la unga ngai o le sia so le ko fai la unga. Ti akono le sia so o le skau sango le ti akono. Man, keep going forward. O le tua ele halu reverse. Say yes, hello, reverse. Tang ko recondition au savalinga le tua. Say yes, hello, reverse. Angal. Fanga lu mo le tua. Nga ai le fa muni anga le tua. Ve ya eli au. Ma nga yo ka fa ko ko. Ka okwa ku ilunga. Ai vai ka. Masalo ang o po sa Samoan ka okwa lunga fa. Le tua kali mai.
maka ngā ko kelunga ka ru fa ko runga ko ngora ka li alo le tu se va tali mai fa mon a me pingi mal mauking se pingi mal mauking ka ko me le tu langa ile kau make le maliu Yesu ile kau make le taulanga nga fa Yesu ile kau make foi le toi tu Yesu nga fa ya me umala nga ye toi mo ya o ma ura no ele nga toi manuia fa mamai a le ola fa ba ru ese mai menga ki ya o nga ngafi is gone fa fi tauli nga ngafi nga sai ki ya ka ko isi ke menga nga wo os ko ingoi di kasi ya fa upunga man masio fore penga fioki vanga pengira so kaya wo yoki penga angiro kwa umang manga ya ai le manga ya nga me nga mai rangi ai fast food mal kus po ya fast food wow fast food po ele ku e fe la nga me ya kako ang kako ka mai mo fast food aso fast food po ka mo mo fungu po ai me sia ure ka kala ai o ko ngula su o mai le tu fe ka ro fa ile tu sila mai o iso wakali le sai o fingi sa fata le sai o la alia sa o fanga a we sa le anga le ngufu mai ko a ru se mai lo wanga nga ke ngufu ni tai we fo ile tu ela uma le tau sanga 25 is coming to an end. As 24. El ke le sau luanga ni se to ina ngi ta fu o le sau ia ngi ka usang. O le makoi sau a o ngi fo sau 25. E se fo sau 25. Family ka ka usang ngi tu uan le tau sanga. Ma lo fia i le tali tonu I lo tu I taimi o faina ta. And act accordingly nga yoi fatino lo maftanga mretu e manuia ilo soifu manuia ilo ai e manguia foi malka ko e kalesia wa manguia o e manguia lo ai e le amaka ko ika ko e kalesia amaka mo ya o lo ai nga tatu fale amen a pa mo so pati le tu on leta tali tonu ile tua Pato tua ile tua. Taimi o whaingita. A vai ai ngaile. E pero sumatas. Uma pera amo. Sau mose. Sau kitiona. Faso longa mai ingo. Sorry. A vai fo ye. Kai le ai ama sisi o rako uma ngaile si fafi kauri mai. Al kei minga sui el tal tonunga tangata. Ese al me elevate ma tu ele tu tangata. Sui nei. All over aule tu ya te oi. Femanga ki. Hear the voice of God this morning. He's calling out to you. Where are you this morning? Praise the Lord. Pick that to team from the morning. Hallelujah. Lower to I
sa valinga ni tao ko ito. Rau mia se talo ni tu. Afai ai rau mia se talo para wina o e suma lu mai nei fa mo. Ka tu nga lu fa tasi la to ai. Anga ia yo talo mo le youth na fa ni tao talo mai ma tu sa ia ia le. E lai au ma se su tatu e tu fa maunga te miunga. Hallelujah. O atu Elia i tu tonu Israel. A ku rai me tupu a apo o ese me taitaina i malo le tu. O isi taimi e. E lolo maulunga le tu langa me. Le ai. A le maulalo loto i le tu. Tari tonu i lo atua i taimi whaingata. Ro wala au mai le atua i ate o e ke ngofua i kongo sa whawhikauni mas whaingata. Sau foi ave le atua le nitai au. Sau ma le mauti noa. Sau ma ua koe sau foi a ka koe whaifo. Le ai foi ave le atua. Tatu o e tangi le atua. Si whamaruia mai le atua le atua. Lewa noa nei su mai. Sau pe iso mana o ma le nitai au. Lo atua Sile tu pe nei tai au. Pe se sul da tu ainga. Tu na Italia su ve mari frau. Ai pasi me lo au. Origa. Di pisu mai mai. Na tali fo. Hallelujah. Mase oli sanga ile loto marang. So se tangata. You know you two young ones. The Bible says that one soul, one person that turns back to the Lord. 1,000 angels in heaven will rejoice. So because of you this morning, there's 2,000 angels that are having a party in honor of your names. Ana
Daniel and Chile. What do you do to repeat after me? If I ever told him my father. Hallelujah. Close your eyes and repeat after me. Mole tatu ainga. Ono sai mai se fai mo talu ana o nei tai. Asa mole tatu. Fa ftai le tua. I lo lo fa mro wanga lei. O talia no upu le nei tai au. O sta ia te oe. Malo fiongo pa ia. A o ina iau. Yo o mai le nei tai au. O tu la iai. Talia o Yesu. O li me fawa. Fa mole. Tai tai ina lo wola. A mata tu nei. Se yo o. I lo toe fio mai. A vea o Yesu. O taiala. Tai ina lau savalinga. Fai loa mai. Lo finangalo. Ia tea. Whaftai Yesu. Ue whamama. Whamangaroina lo tangata. Ia fo I levi inga ia te oe. Ono lo swafa Yesu. Amen. A pia wharo lo mai lo ao ni whanau ni tai au whai tatu talo. E lei se upu o se te talo. Me whai ona lanu eilo o lofa tu noa le tua o mātou ta māua. O umauna e tā pena pe o mātou whalongo e nei tai au. Alo wa lofa lea, paua lea o le me mātou te mana umia. O umauna e saunia le whaoratanga e ala I lo mali Isu. Ala nei tai au whaaftai utu lai le whanau. Te lia oe a vea mali I me whao. Vea matai ala I le la sāvalinga o mātou utu. Talo ta mai. Tau mamao ni mai o la tino. Wha malo longa e le mawhau maranganga. Wha upenga ina I mea lofa. Ma taleni mai le langi. Wha ngā ina e vema whetu pupula o lo whinangaro. Wha ngā ina e whai loa tua ilo mātanga o fie marau whaoratanga I se anganga o lo ngalala. O le vi inga e fo iatu iatu o e whamanuia I o la mātua wārea o ina o le nei whanau tu Samoan. A veo se whamanianga I te tonu o la inga e maisa lau e kāle si. Ma le nei pito nuu o lo mātua o no whai. Fo I le vi inga iatu o e whamanuia e whanau le nei tai au. Ono lo swafa Yesu. Amen. Ia tunatu, Daniel. Ia the girls. Matuia. Maanga le tamo. Pese me fifsiri. Go Daniel until ana tau. Au e tu lai le tai au. Te lama te sila fia. Tatu te loa fina ngalo le tua. E le ai ma sesio tatu e tu wha maunga te miunga. E niso lo tu lai le tai au ma le wha maroronga le tua. Le se si la tato sulu ia o lo soifua le tua fa marolo. O ia na te sila fia mea uma o le asa mea o lo mamafa I lo finingalo ma lo loto. O le tua e tali mana o ia te oe. Whamai le message mo tato o le tai au. Tali tonu I lo tua I teimi o whaingata. Tofu ai tato mar whawhita au li mar whaingata tato te savaria. Ai le eise isi fsosoa ni siri. Nō tātou tua e tali mana o ia te oe. Hallelujah. O la tātou talo nei tai au. Whafta iatu le tua o mātou ta māu o uma o mātou whalongo I lo upu o e whē talai. Talai fo I lo nganga pa ia I o mātou loto whamatala loto. Whamanatu iate I mātou la mātou sāwalinga e au I mātou whai e le ava ma le matau iate oe le tua. Whamanuina lo suafa o na mesi le sili e te tāpina ina I le aso ma le aso te le tu la fo ina I mātou lau whanau. Tu la I lau whanau le nei tai au tofu I mātou ma mana onga teito tasi. Mātou te suru whai atu ia te oe ma mātou tali tonu pe o rau upu le nei tai au.
O a whainga tā o a whawhita o ri o lo sila sila o whonga o lo o lofa tu noa ua lava matutoi mo i mātou. A wai ato o toa me uma te whaia mo i mātou lau whanau. Whaftai le tua ua e whawhonga. Whaftai ua e tali. Nisi o le whamalolonga ta mai. Oe o le fōma i sili whamalolo i lau whanau. Te lia o mātou mana onga whawhiloa i sosa mana onga ta mai. Tu lai mai. Se whamanu yanga i mātou lau whanau. Para mātou te talo de le ta mālea tina. Tama matene talavou se o i mātou whanau iti. Mātou te le tū whamaunga i nā o oe le tū a mātou te suru wha i ai. O iei le tali o so se mana onga i mea uma. E atoa toa i o mātou tangata. Fo i lewi inga i ate oe whaaftai loa lofa i le mawai. A manuia i lau whanau i le nei taia. E ala le mana o loa ngā angapa ia o lo swafa pele e wara i le mātou te tala. Amene. Amene. Whamanuia le tua le tātou a inga le nei taia. Swafo Yesu. Amen. Ya, aloina. Talbo si mel tātou lau, tātou whainga luenga. Hallelujah. Tātou whanga ruenga, whara unga matia kono ni tai au, te ngā lua whatas. Talo le tua whamalmore whapa ia le areto le nei taia. O rātou toanga lea o le tongi o rātou toanga umo nei saumia. O wha lava lava o mātou maroro ai sukere so e whaftai le taulanga e tasi ai awhi. Ato toa o mātou tangata tamai. Whaftai rātou toanga o lau whamarolonga i lau whanau le nei taia. E inisi oro tangi atu ia te oe le tua i lau whamarolonga. Hallelujah. Na tua ia Sam Majana le nei tai au le tua tamai. Blessing tamai a leo. Mātou te tūna atu lau e kālesia. Oro mātou tali tonu. Te imi o whainga tāma whawhi tāuri mātou te tali tonu ia te oe peo lau upo nei tai au. Whamalmore whapa ia e. Hallelujah. Swafa Yesu. Te nane fo i le ipo le whenga inga fau i lau toto. Tai tofu si ai mātou i ni tai ora mātou sau ni talia maranganga whaftai. Whaftai o lea mana, o lea mamalu, o le whama maina o mātou tangata i lea i se tua oi. E atoa toa ono loa lofa tamai. Papa ia e ni tai au, e hallelujah swafa Yesu. Amen. Amen. Umona whaia Yesu le whaftai i tangola reto i e tofu tofu. Rana whetalinga i o tō whaia me whamantunga i a te au. Hawa mole a moa, ni tai au tāu whisi tātou talia whatasi. Whapenafu i lipu, o whenga inga whau i toto. Umona tā pena. Ele tō iaise i si taulanga i tō e manaumia. A sauni o e talia maranganga whaftai ni tai au. E maua lungo le sila sila le tua i a te au ai. I ia le li. Ui tere le tui tau sunga le tau, le swafa Yesu.
tātou a reto ma le oina le tai au. Sumai e whalua atu lo manaonga o e manatua seisi tangata i lau talo. Le tua pēr le nganga whamaisa o le tua i le sunga ia Samuelu. Le tēnā ia Jane. I le tua apo le tēnā Samuelu o tua sea. Nā wai aso o mawai. Tātou te langona uma le whaingatā. Ma le whawhita o le o tūranga whapenei e tātou mātua. Alo te fwoi ni tai au le sunga ia sio ilo na au. Pa malolonga mana le tua whaivavenga na te sira fia me uma. Tātou ta maa ia le au, tātou te lo mafuta le ni tai au, whapenao na whau wina pēr. E le ngalo ai a tau le tala le nita maa le teminga. Sa unilo na tau tonga temi, whai tau tonga temi, uma o tau tonga. E ofo mai mana o le tua. Ese le mea ngam natu e fo mai, ese le unga le tau tonga, ai sea e ma whai ai le tua i le ato o toanga o lo na alofa tu noa o lo mai mo tātou. E fo i se isi o misi le nita au e ma le tua i lau te talo. A lua lo man onga le nita au. E le whamalolonga mana le tua, tina ia Jane, ea i le nei tai au. Man tua fo ia Timo ma Max, i le whamalolonga mana le tua, whamare mole ia. Tu langa lava o whamai masani, au le tua tātou te suru whai, i ia le li. E sesi o tātou a inga i reo whatasi mai, mana tua le tātou whonutanga le mtanga ruenga o ro tā pena. Whai ngō fia le maho whau o le tangata. Au le tua na te whatau nuu me uma man manuia. Whai malanga mai si o tātou atu nuu pele i Samoa. Sungai whawhengainga ma whale tua ma e o na whai malanga mai mo le whamoe moe. Australia, Amerika, Hawaii, tutuila, so se vaenga. Tainane fusi o tātou atu nuu i nei tue. Whao New Zealand lo whai malanga mai mo le whamoe moe. O ngā to tonu a le tua i me uma, o le vi inga o le tua me uma, i le ono i tātou. Nā tia i lalo tātou tangata, nā tia i lalo matanga ruenga ngi sila. A ia mau alunga le si tia o le vi inga o le tua ma le suafa lea. Ke ona tātou tala noa i nei tai au. Whamalo le tātou a inga, au auna i le tua. Whamalo whai me le lei i le tua malona whinangaro. Tali tonu i le tua. Taimi o whaingatā. La tātou sauni talia a uma. E hama mori atu sau whaftai le tu. La tātou talia le swafo le tua le tamā. Le tua le alo le tua le ngāma pa ia. Tātou talia. Sia mātou te reo mafuta. Te ina mamanuia, se te mafuta. Ora vi inga e whaia, te whaia mātou tuai. Tai tuai. Hallelujah, hallelujah. Talo more, mafutanga, tanga luanga le laurangi, o tā pena mai. Atu no e fia o sauni mai te talo more. Tau pui-puinga malau leo ngā whatau ngina manuia. O le vi inga e fo yatu yatu mai. Hallelujah, Jesus. Talo mo Timo Max. Talo
talo mo sio, talo mo David le tua. Hallelujah. So se tasi lo mana mi talo mo le au to mai. Fama lo mo le ni tayo. Thank you, Lord. Tai te to love. Hallelujah. Talo to mai fa mon more fa pa ia sfuai taulanga lo fa na ule ni tayo. O lunga online pe au ina ni tayo te sila fia me o mo ma to to. Tai ma to o nanga ya te o e ma to to ma. Ala nga tupe o ma to mo wa ma to o na. Luia ya ila to fa luia ile tanga to luia ya ka i ta fale te tasi fa luia ai ni te tasi. Luia i members te tasi. So mato e kalesi e nei le taia. O yaturu i inga ya te oe, whamanu ma whanei tanga. O swafa Yesu. Amen. I eleri, ato lala mi lalo whaftai. Natu tim, satu besi.
Tatua lalo mai lalo whawhitai. Tua tutusonga ia. Thank you, worship team.